Nilaini, July 29. Tuni a ding Paunak a lian 13, a neu 14 pan 20. Mipil tawh kikhawl lecin na pil ding a, mihai tawh kikhawl lecin gimna na thuak ding hi. Paunak a lian 13, a neu 20. I kipawlpihte. TV sunga kilak limcin gina lo a enente pen mi gina lo suak thei takpi cih mipilte bulkanna pan kitheikhia hi. Kigalneihna a tuamtuam ahi, a langtanga kilaina, awnem tawh kigensiatna cihte in TV ente khuak sungah tua dan tatzia piangsak thei hi. I et thute in hong lawh thei cih pen kiphawk khapak lo thei a, mi khatpeuh thusia lo tawh ciammuih bawlna cihte i etna nangawn in midangte i hopihzia a simthamin na huzap zo mawk hi. Tua mah bangin i kithuahpih mite gamtat luhek pen kicing kha thei den hi. Hih tawh kisai Solomon in khang kimang ding lamlah thucin khat phuangkhia. Mipil tawh kikhawl lecin na pil ding a, mihai tawh kikhawl lecin gimna na thuak ding hi, ci hi. Tua pilna pen mimal khat ta a kingah ding nam zong hi lo ahih manin, mihaite tawh kithuah ding sangin Pasian a zahtak mipilte, siate le lawmte tawh kithuah ding a ci nuam hi. Mipilte tawh kithuahna in khensatna hoih piangsak a, siatna pelh theih nading hong huh hi. Mipil khat in tua pen kilawmtatna tungtawna pilsinna na na ci hi. A kithuah den mite pen a sia a pha khatpeuh khat le khat kihuzap hamtang a, Solomon in zong mipilte thuhilhna pen nuntakna tuinak bang ahih lam phawk kawmin i kithuahpihte bangci namcih i theih ding hong hanthawn hi. Tua ahih manin Pasian zahtak ding, midangte it ding, pilna khanglian ding ci-a hong hanthawnte tawh kithuah tawntung ni. Midangte itin pilna tawh a gamtate tung panin thusin ding bangcia thupi lai zang hiam? Itna le pilna a khantoh nadingin midangte bangci thapiak ding na hiam? Itna Pasian aw, pilna, migitna le itna hong hilhte hang